Ubaba uyile ecaweni licawa siyenzele wena okubakhange uye ecaweni uyena muntu esiyenzele yena licawa. Icawa yabantu abangacawiyo yaqala ke ngoku iqala olhlobo. Gilele phansi iphelelwa amandla izinyawo zami ziyathuthumela inhliziyo yami ibize wena isemaphethelweni ngibambezeleke emoyeni bawo ngiyakhala kuwe ngisindise namuhla yivu moya wami yivu bukhala kwami anginawo munye inqike kuwe ndiqine bawo ndiqine bawo ndiqine yivu mthandazo wami yivu mthandazo wami ndiqine bawo ndiqine. Babukhulu ngisabamba igama lakho uma izinyembezi zingapheli ngisabheke esandleni sakho angifuni ukulahleka angifuni ukuphuma endleleni bawo ngisondeze kuwe yivu moya wami yivu bukhala kwami anginawo munye inqike kuwe ndiqine bawo ndiqine bawo ndiqine yivu mthandazo wami yivu mthandazo wami ndiqine bawo ndiqine. Nangiwa ungiphakamise nangiyahlela ungibuyise mina ngiyabiza bawo ngiqine mina ngiyabiza bawo ngiqine. Ndiqine bawo ndiqine bawo ndiqine yivu mthandazo wami yivu mthandazo wami ndiqine bawo ndiqine bawo ndiqine. Masite batuba ke sibulise kumuntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke enisibukele nikuzo. Sibulise kumuntu wonke osimameleyo kwindawo zonke enisimamele nikuzo. Siyanamkela abazalwane kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lami linguSihle Bonani ke andiyambi ndedwa ndihamba nabo bazalwane. Bawo masibulise ke komama uDadobhuti osisi nakundangandini ke wonke ke umuntu osimameleyo nesibukeleyo kwindawo basibukele kuzo ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Igama lami lingu-Anele wakamguni. Sithemba ukuthi sohlala sonke de kufikelele ala xesha lethu lokugoduka bawo. Asihambe Asiyamzodwa bawo. Asihambe sodwa njengobana ubusitsho kwabona sigcine bawo. uBiko
sixoxe naye ude wasicinga namhlanje. Mawuphi kokho? Ke Mkonzi, mandithabathele ithuba ke ndibulise Mkonzi uright Mkonzi ungafi apha uyafaka lokho nestudio Sumutsa manqo. ndingamandla abazalana ndiyizeleyo estudio namhlanje kuzobulisa. Ndiyazi ke noba iintsuku zam sezisondele na. Ndinqena le nto uba iintsuku zisondele ndibe ndikude kunestudio. Mandithabathele ithuba ke ndibulise kuye wonke bethuna umntu olivayo ilizwi lam namhlanje apha emakhaya. Igameni nasegazini lenkosi Yesu Kristu. Igama lam ndinguliyabona wakwaBhikoko. ewe bawo masele sivula ke bawo masivule bawo Baba wethu oyingcwele, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu. Phambi kwetrone yobabalo siyasondela. Ezinyaweni zembeko siyakhothama. Thixo wethu onamandla amakhulu. Wena Thixo wethu onamandla amakhulu, asimbonanga uThixo esingamfanisa nawe. Eneneni nasenyanisweni ubukhulu bakho uzalise yonke indawo njengobuqaqawuli bakho. Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onothando. Kude Thixo wethu onamandla amakhulu kwayiyo le mini yangecawe Thixo wethu olilungisa kaThixo. Wena usenguThixo ohamba nathi, moya oyingcwele. Siza kuwe ke Thixo wethu onamandla amakhulu nangawo lo umzuzu sizokuphakamisa izandla Thixo wethu onamandla amakhulu sisitsho into yokubana ngaba wena Thixo wethu onamandla amakhulu nguThixo omkhulu kunabo bonke Thixo. Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onothando. Xa singena Thixo wethu onamandla amakhulu kule inkonzo yanamhlanje Thixo wethu olilungisa kaThixo, singena moya ndinokulunga kule nkonzo Thixo wethu onamandla amakhulu. Ngangathi Thixo wethu onamandla amakhulu sizokubonga ngentloko incebo senzele yona Thixo wethu onamandla ebudeni beveki Thixo wethu onamandla amakhulu. Xa kungawo lo umzuzu Thixo wethu olilungisa kaThixo, wena uye Thixo wethu onamandla wasidakisa phakathi kwezinto zonke ebezikhona Thixo wethu onamandla amakhulu, zinqwenele ukusirhewula Thixo wethu onamandla. Wena Thixo wethu olilungisa kaThixo wabonakala uzibonakalisa. Kwade kwakaloku nje siza kuwe ke moya ingcwele nangalo mzuzu Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onothando. Xa singena kule nkonzo Thixo wethu onamandla amakhulu, singena bambi Thixo wethu onamandla bazela imibulelo Thixo wethu onamandla amakhulu, ngenxa Thixo wethu onamandla yokuvela kwesandla sakho senceba ebudeni beveki Thixo wethu onamandla amakhulu. Kodwa Thixo wethu onamandla amakhulu asitsho sonke, ngoba Thixo wethu onamandla amakhulu bambi Thixo wethu onamandla bangcwelerhekile Thixo wethu onamandla ngenxa yobude beveki Thixo wethu onamandla. Siza kuwe ke sinjalo Thixo wethu onamandla amakhulu, sizotsho into yokubana ngaba moya oyingcwele, moya wokulunga, sazi into enye Thixo wethu onamandla, into yokubana ngaba la kube liwili izwi lakho Thixo wethu onamandla kuza kutsho kuthi qwenge Thixo wethu onamandla naphakathi kwezinto zonke ezisehlula. Siza kuwe ke moya ingcwele nangale imini yanamhlanje, thoba kumoya wakho oyingcwele Thixo wethu onamandla amakhulu. Lungisa le nkonzo Thixo wethu onamandla, lungisa abantu bakho sebezawuthetha ngezwi lakho Thixo wethu onamandla amakhulu. Sikucela Thixo wethu onamandla amakhulu into yokubana ngaba bagqume bona kuze kuvakale wena Thixo wethu onamandla amakhulu. Yena nto siyinqwenelayo Thixo wethu onamandla amakhulu into yokubana ngaba kungatyiwayo Thixo wethu olilungisa kaThixo eyakho itimu yezwi lakho Thixo wethu onamandla amakhulu, khona ukuze Thixo wethu onamandla lizokwazi ukuthi moya ndinokulunga phakathi kwesizwe esonakeleyo Thixo wethu onamandla, phakathi kwesizwe Thixo wethu onamandla esibonakala silahleka. Kodwa Thixo wethu onamandla ngale inkonzo yanamhlanje buyisela isidima senkonzo nesidima Thixo wethu onamandla sevangeli yakho Thixo wethu olilungisa kaThixo. Siyathandaza egameni nasegazini lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Amen. amen. Baba wethu osezulwini, mandiphathwe Amen.
bazalwane masibulele ke kutata uPikoko aze ke apha azosithandazela. Siyathemba into yokuba umthandazo ke uThixo uvile ukwenzele xa siqhuba le nkonzo siqhube umnikazi wenkonzo ekunye nathi, ngoba ke umnqweno kukuba le nto esiyenzayo le, noba mhlawumbi kwabanye abantu bangayiqondi into yokuba kodwa le nto le esiyenzayo sinomnqweno into yokuba uThixo abe phakathi nathi, singathi kanti sizama ukulwela iqela okanye itimu yevangeli abe kanti uThixo athi hayi niyazilwela madoda, andikho mna kuloo nto. Sabe yabe kanti lilizelo bazalwane, yabe kanti lilizelo, yabe kanti siyadlala apha nasemidlalweni wethu sidlala nje ukuca, akho mali izawungena okanye akho nto nexabiso ezawungena kuloo nto injalo. Bazalwane ke ngoku ke sisondela phaa emnikelweni bazalwane, sisondela phaa emnikelweni. Bazalwane ke siyacela into yokuba ukuba ungumntu ongeka-subscribe siyacela ucofe usubscribe, uze uthi ke ukuba sowuchofile usubscribe ucofe nelaqhosha ka-like, ungalibali nokucofa ushare ukwenzele bonke abanye abantu bayibone into yokuba wena ubukela icawa yabantu abangacawiyo, nabo bazibone into yokuba yinto enikisa umdla le. Uze uthi ke mhlawumbi kwiindawo ohamba kuzo, kwiindawo ezahlukileyo, iindawo zakho ezimnandi neendawo zakho ezikukhubekisayo ngamanye amaxesha, kodwa xa ufumene ithuba apho kuzo umane usithi icawa yabantu abangacawiyo iyaqala rhoqo ngentsimbi yesihlanu ngecawa apha ku-YouTube. Imane ke ibhexeshwa nguSihle Bonani ehamba no-Anele Bamnguni. Ngamanye amathuba ke simane siyogubulula lo mzalwane phaa esibhedlele uPikoko into yokuba makazosijoyina. Bawo abantu basilindile bawo, siyacela ke abantu basilinde kule ncwadi yabo kwabaseFilipi isahluko ngu-4 ivesi leya ka-6, kwabaseFilipi chapter 4 verse 6 emveni kwale ingoma. Yempilo yami uzu
Gcina impilo yami, wempilo yami, yempilo yami, uzugcina impilo yami. Gcina umoya wami, umoya wami, umoya wami, uzugcina umoya wami. Gcina impilo yami, impilo yami, impilo yami, uzugcina impilo yami. Umoya wami, umoya wami, uzugcina impilo yami. Sifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje bazalwane libhaliwe kwincwadi kwabaseFilipi ngesahluko sesine kwivesi yesithandathu ukuya kwivesi yesixhenxe phantsi kwesihloko esithi iziyalo. KwabaseFilipi chapter 4 verse 6 yokutsho kuverse 7 phantsi kwesihloko esithi iziyalo. Ufunda ke ngolu hlobo. Inkosi ikufuphi, ningaxhaleli nto, mazithi ingcelo zenu ezintweni zonke, ngako ukuthandaza nokukhunga ndawonye nokubulela, zaziswe kuye uThixo. Lwaye uxolo lukaThixo olugqithisele kuko konke ukuqonda, luya kuzigcina inhliziyo zenu neengqiqo zenu kuKristu Yesu. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
Nkosi ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Bawo, Bawo, kuza wena yona. bawo, kule ndawo ke bese kufundwe kuyo sanukuba naxhala, Nkosi yam. kodwa iintswelo zenu zisenikuThixo ngomthandazo nimbongoza, Ewe tata. nimbulela, Mhm. ninombulelo. Mandibulise ke kwakhona bazalwane, kwananjalo nditsho ukuthi lena yiseyicawe yabantu abangacawiyo. Qhubekeke ke nibukela kwezi ndawo nibukele niwaye nimameleni
kuzo Ewe tata. Thixo anisikeleyo. Bawo imizuzu nje mithathu uya kwemihlanu ndisuke embokweni. Eyona nto ke umhlambi esi understanda kakuhle kwaye ne-understandwa kakuhle eMzantsi Afrika Nkosi yam. lidolo phezulu. Okay. Ungazibhala izinto okhalaza ngazo kurhulumente, kodwa urhulumente azivale iindlebe zakhe zokuva, aphinde aqhubekeke nobomi ngomso ingathi khona yenzekayo. Kodwa xa kuthiwe kwavalwa indlela kwatshiswa amatayere, kwamiswa i-economy yaloo ndawo, Nkosi yam. bayaqala abantu bakarhulumente ingangathi bayamamela. Ithi ke iBhayibhile eyona nto mhlambi endlela esizizisa ngazo kuyo iintswelo zethu kuThixo Ewe Nkosi yam. yile petition okanye leli hlobo lunje ukuthi masiye kuThixo ngomthandazo, Ewe bawo. simbongoza kwaye kwananjalo ekuyeni kwethu sikwanombulelo. Ngoba siphethe ezo petition zethu Nkosi yam. esithupikoko, Thixo ngixakekene no 1 2 3, afike ubonani esithi mna Thixo ndixakene no ABC, afike umnguni esithi ndixakeke no AEIOU. Sizise ezo zinto kuThixo ngomthandazo. Ewe bawo. Xa sisiya kuye asiyi sisithi ufanele uThixo ukuthi andinike ezi zinto, Ewe Nkosi yam. kodwa siyambongoza uThixo, siyamcela uThixo, Ewe bawo. siyamcenga uThixo. Noba sizibona ingangathi sigqibelele kangakanani na, Ewe bawo. zisifanele izinto zikaThixo, ngoba yonke into esemthethweni wakhe siyayenza, kodwa kubalulekile ukuthi simbongoze uThixo. Ewe bawo.
ingabi ngathi siyamgxagxamise kwenzeni kwakhe, ewe Nkosi yam, ingangabi ngathi simfaka iqhayi entanyeni uThixo kwenzela ukuthi asive kuba thina sizibona ingangathi sigqibelele apha ebomini. Athi kwananjalo ninombulelo ewe Nkosi kuThixo, yam, even though zingekenzeki izinto ozicelayo, kodwa usuke uziphakamisa izandla zakho usithi enkosi bawo for Bawo. ukuthi nje ubazele indlebe umthandazo wami. Loo nto ke ingangathi enkosi lento ithi bantwana bahle bedinga xa engekazenzi uThixo ezi zinto, kodwa amane uenkosi wakho evula indlela, amane uenkosi wakho even though indlela lena isemnyama, even though kungahambeki phambi kwakho, kodwa umane usithi Thixo enkosi ngokhanyiso ozalizisa kum. Loo nto pikoko ibonakalisa ukholwa pha kuwe. Athi uThixo bakhe bedinga noba bendingazukwazi ukuthi ndimnike lo mntana kuba inhliziyo yakhe ikholosile kum. Bana bakhe bedinga uyayazi ukuthi ndiza kumenzela kwaye akandixhesha apha kwenzeni kwam, umane endibongoza. Thixo kaloku ndingulaa mfazi, uzungandilibali nam Thixo. Bakhe bedinga ingangathi yilaa ndoda imbongoza emnqamlezweni, xa ithetha nayo uzundikhumbule. Bakhe bedinga wakufika eparadesi akathi lo mfo uzungene nam, kodwa wathi qala ungene Thixo, wenzela ukuthi xa usitya kamnandi eparadesi undikhumbuze okanye undikhumbule. Embongoza lo mntu engathi Thixo kuba ndikuthethelele phambili kwasisihange. Bakhe bedinga Thixo kuba ndenze kakuhle phakathi kwaba bantu bebekhanyela wena, unyanzelekile ukuthi undithi chu ngesandla uhambe nam kwenzela ukuthi singene sobabini. Kodwa uyayazi ukuthi kufanele ukuthi ungene kuqala. Bakhe bedinga ayondithethela phambi komthetheleli. Bakhe bedinga mna ndihleli ngaphandle. Bakhe bedinga athi uThixo wakunqwala ahambe uYesu awuthatha umntana wakhe emkhumbula. Bakhe bedinga ngoba uThixo nguThixo obongozwayo. Bakhe bedinga ubana kufuneke ugobe umnqwazi umbongoze uThixo. Yenza njalo mani kwenzela ukuthi izinto zakho zizokulunga. Umbulela uThixo nangoku ungakhanyi ebomini bakho, umbulela uThixo nangoku izinto zingenzeki, umbulela uThixo nangoku amanzi bakhe bedinga enyuka. Bakhe bedinga athi bawuphinda umbulele aphinde enyuka amanzi ayokubeka emadolweni. Bakhe bedinga uthi wawujonga emva ubone ingangathi uyatshona apha. Bakhe bedinga kodwa umbulele uThixo. Bakhe bedinga umbulele ngokukukhupha engekakukhuphe engxakini. Kwenzela ukuthi xa iqala le vesi ithi bana bakhe bedinga sanokuba naxhala. Bakhe bedinga sanokuxhaliswa yinto. Bakhe bedinga ngoba uqale kuqala wathemba izinto ezingabonwayo. Bakhe bedinga wakholosa. Bakhe bedinga kwizinto ezingabonakaliyo. Uyazi ukuthi zizokwenzeka. Lukholo mosi olo. Bakhe bedinga uthi bana nangoku kusithiwa ayizukwenzeka, kodwa wena usuke ubulele. Bakhe bedinga nangoku sowusengxakini becinga abanye abantu bagqibile, kodwa wena usuke ubulele ngoba uya kuThixo. Bakhe bedinga unemibulelo enhliziyweni yakho, uya umbongoza uThixo. Bakhe bedinga into endizama ukuyithetha yilena, xa sisibheka kuThixo masingabheki. Bakhe bedinga si-entitled ukuthi
uza kusenzela uThixo kuba singamakholwa Yebo, bahledinga umhlambi eyona nto ebangela ukuthi ingase okanye izinto zakhe zingenzeki okanye singaziboni ukuthi ziyenzeka bahledinga nangoku ezenza kuba thina sinqwenela izinto ezinkulu singakwazi ukuthi sibone ukuthi bahledinga uyazenza uThixo bahledinga umhlambi nangoku bahledinga kuba wena unezinto ezinkulu bahledinga okanye unemoto ezinkulu xa uThixo ekunika ithezi uyibonile ngangathi ayiyomoto ithezi kuba wena ujonge imoto ezinkulu bahledinga amana uThixo ekunika izinto ezincinci akubona ukuthi awunambulelo uThixo aphinda azithathe ezo zinto. Hey, Nkosi. Babona abantu abaya kuThixo beqonda ukuthi ndi-entitled kwinto ethile because of bedinga into ethile kum bedinga indifanele bedinga ndikhule ekhayeni elinje mna ndakhula elihlobo ndafunda elihlobo ngoku ke bedinga kuba bendisebenza nzima bedinga kunyanzelekile ukuthi uThixo andivuyise bedinga xa inika amaqithiqithi uThixo angawaboni loo nto ngoba ingqondo yakhe babashwethiga izixelela ukuthi kunyanzelekile ukuthi uThixo andinike izinto ezithile ngoba mina bendimsebenzela nzima uThixo babashwethiga bendingalala ebusuku ndisebenzela lo Thixo kutheni ngoku uThixo eza kundinika izinto ezingaka kutheni uThixo eza kundinika imbuqu babashwethiga angayazi ukuthi babashwethiga kodwa kufanele ukuthi siye kuThixo simbongoza babashwethiga sinemibulelo kuye asisikelele ke uThixo asigcine ngoku kude bengaphakade. Amen. Amen.
Bazalwane ke sisabukele icawa yabantu abangacawiyo. Silapha ke kwabaseFilipi chapter 4 verse 6. Kwisihloko esithi iziyalo. Bese shumayele ke lo mzalwane ashumayela kamnandi. Okwami nje ukuthi lamazwi awathethileyo ayinyani. Anyani ke kuba ndimamele. Imameli sisalade beyithetha nethi kuba ichomi yamle okanye sikhule kunye. Inkosi kufuphi ningaxhaleli into, mazithi ingcelo zenu ezintweni zonke ngakho ukuthandaza nokukhunga ndawonye nokubulela zaziwe kuye uThixo. Silapho ke bazalwane. Singathi siswele. Singathi sinezicelo. Singathi mhlawumbe ngamanye amathuba sixakekile okanye sisiva kabuhlungu ingaziwa lo nto uThixo. Kukho abantu esibabona sele bebadala bazalwane. Ufika umuntu esithi abazali bam zange bandiphathe kakuhle. Mhlawumbe ngamanye amathuba ingumuntu lowo omdala kowapho. Ikhona ke lanto nje ngokwengqondo. Umntwana xa emdala kunabanye abantwana ukuba abazali bayaphuma bazawulindela yena ibe nguye ogcina ucwangco apha endlini. Ngoba nje ngokuzalwa kwakhe kuqala imnika into yokuba umela unobulumko ukogqitha abanye abantwana abaza emva kwakhe. Umzali afike kumoshakele endlini. Ingxaki yokuqala iya kulaa mntu umdala endlini. Kanjani uthi umdala uyeka abantwana benze le nto? Uva umntu ke bazalwane sele mdala esithi ekhaya zange niphathwe kakuhle. Rhoqo izinto xa zimoshakele kwakumane kubuzwa mna bantwana bahle bakaThixo. Athi xa isiya eyichaza le nto ngoba uye wakhula isibindi wazibona emdala ngoku, abaxelele into yokuba into ethile, abuze umzali into yokuba kwakutheni ungatsho mntanam. Mna ndandicinga into yokuba mhlawumbi nguwe lo ongafuni ukumamela. Kwakutheni ungatsho? Ngoba ababalulekanga abantwana ukogqitha wena, kodwa ngenxa yokuba wena umdala ndandimnika olo xanduva lokuba abantu abancinci emva kwakho kumele
bajongwe nguye. Ufumaniseke into yokuba into eyayinolungiswa kwiminyaka engamashumi 20 egqithileyo ilungiswa sekudala, sekukho inhliziyo enenqala ngenxa yokuba umntu kwasekuqaleni ingxaki awayeyibona. Ukukhumbuza nje into yokuba njengoba usithi abantwana ngabantwana, kutheni ngathi mzali uyalibala into yokuba nam ndingumntwana, ukwenzela le nto ekutyayo ayazi umnikazi. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi bazalwane namhlanje kusondezwa loo nto ingathi uThixo akandithandi mna, ingathi uThixo izinto uzigqithisa ngemva umhla nezolo. Kunjalo nje loo nto iyandihlupha, indibangela ndihlale phantsi ndingafuni nokuya kuloo nkonzo. Bantwana bahle bakaThixo, ewe ingxaki yona unayo, loo nto asinakuyibalekela. Kunjalo nje ingxaki yakho inobunzima obunzulu njengezinye iingxaki zabanye abantu, kodwa bazalwane eyona nto engathi iyavela apha namhlanje ukuba unayo loo ngxaki mayaziwe nguThixo. Bazalwane, mhlawumbi sikhala kakhulu sicinga into yokuba siyaviwa nguThixo, kodwa iingxaki zethu asizisi kuThixo. Bazalwane, nokuba yintoni esiyicelayo namhlanje, nokuba yintoni esiyinqwenelayo namhlanje, mayaziwe nguThixo. Fika into yokuba sekwaqhekeka netshomi, asavani nokuvana bawumnguni ngenxa yokuba into eyingxaki umntu wayibona into yokuba kutheni ngathi umnguni uninyathele ekonsini, kanti umnguni ujonge phambili aqhubeke anyathele loo konsi. Umntu angathi into yokuba emfundini ngeli xesha undinyathele ekonsini, behlukane abahlobo ngento eyayithethwe ekwakumele ithethwe ngalo mzuzu. Ukuba bazalwane sinengxaki makayazi umnikazi. Mhlawumbi ezinye izinto Pikoko, mhlawumbi ezinye izinto zingalungiseka ngomzuzu, mhlawumbi ezinye izinto bazalwane zingalungiseka nje ngexesha elincikane. Ukuba nje thina ukuba sinokuzibona into yokuba nantsi ingxaki siyithethe ngelo xesha. Bazalwane, xa ikwazi abahlobo ukulungisana okanye uphinde bavane futhi ngenxa yokuncokola, kwabekela phi kuyihlo osemazulwini. Bazalwane, ngoba uThixo bazalwane akakho apha ndoba makasinyathele ekonsini. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa zonke iikonsi ezinyathelwayo lihlabathi. Uthi uThixo loo nto uyivayo ngelo xesha mayiziswe kuThixo. Mna ndayeka nothandaza. Mna uyekelani ukuthandaza, ingakumbi izinto xa zihamba kakubi. Lelo xeshelo emnene uthetha ngalo kwakunye noThixo. Mna ndayeka nokholelwa, umyekelani uThixo ngexesha omdinga ngalo, uyekelani ukuthetha nembangi nomgqibelelisi wobomi kanye ngexesha odinga into yokuba mawuthethe naye. Uthi lo mbhali bazalwane, uthi lo mbhali ezi zinto mazisiwe kuThixo. Awukhathaliseki bazalwane, awukhathaliseki nokuba uyayibona ingxaki yakho into yokuba ingangathi incikane le ngxaki xa ndiyikhomperisha kwekaPikoko, kodwa ukuba loo nto ikubangela into yokuba ube nezicelo ezininzi kuThixo, mayaziwe loo nto kuThixo. Uthi bawumnguni eyona nto ibalulekileyo sesithi xa sisa ezi zicelo zethu kuThixo sizise sinombulelo. Bantwana bahle bakaThixo, uva umntwana xa emane efuna uyokukhatha umzali. Bazalwane bam abathandwa inkosi, amane sithi mama ndicela nokuba yi-50 athenge ka-30, abe sithi enkosi kakhulu ngale nto ozawundenzela yona. Ubone into yobumzali, kodwa uyandiqhatha mntana ndini. Abe sithi kodwa ndiyakwazi ade ambize nangesiduke. Mabani ndiyakwazi kaloku wena unenhliziyo entle. Bantwana bahle bakaThixo, ubone umzali ngakathi uyathamba, kodwa uyasokolisa lo mntwana.
ngoba bazalwane eyona nto endiyiqaphelayo okanye endiyimamelayo apho uthi umntwana xa esenza laa mbulelo engekayifumani ngamanye amathuba noba zizihlobo zakho ezisondeleyo kuwe xa zisondeza loo nto zinethemba lokuba le nto ndiyicelayo ndiza kuyifumana, ngoko akhokelise umbulelo ngaphambili ingangathi le nto eyicelayo seyenzekile. Nokuba bazalwane sicinga into yokuba sifuna ukumqhatha, masizame ukuqhatha uThixo ke, ngoba abantu esibaqhathayo pikoko phambi kwethu sihambise umbulelo ngaphambili. Namhlanje sizothi xa kugcuma inhliziyo khawuthethe noThixo umqhathe ngokuthi Thixo ndiyayibulela le nto ondenzela yona, ngoba abantu abaqhatha abantu okanye abazama ukuqhatha abazali babo ngaphakathi entliziyweni banokhola into yokuba xa ndithetha le nto ndiyikhupha ngomlomo ndiyayikholela into yokuba iza kwenzeka. Yeah. Ngoko ke noba siyamqhatha uThixo kodwa asinamqhatha uThixo ngenjongo zokuthi le nto ndiyithethayo ayizukwenzeka. Bantwana bahle bakaThixo, siqhele ukuyenza ebantwini, sihambise umbulelo ngaphambili. Namhlanje sizokuthi le nto ekuhluphayo khayithethe kuThixo. Uthi wogqiba uyithetha ubusithi enkosi ngokundenzela. Thixo ujonga loo nhliziyo ke. Thixo ujonga loo nhliziyo. Ewe sinengxaki ngoku, siyayilungisa le ngxaki yethu kodwa ukuba inhliziyo ithi ayizulunga le ngxaki, ithi loo nto ayizulunga le ngxaki, kodwa uthi xa uthetha noThixo ukhokelise nombulelo nengqondo. Ingqondo bazalwane bathi abantu abakwazi ukuthetha ingqondo iyakuxelela into yokuba mayikholelwe ntoni, ngoba yona ingqondo yenzela into yokuba ihleli nje ijonge izinto eza kuhamba kakubi. Kodwa xa uyixelela ingqondo into yokuba kumele ndincume ngoku, izawuzama into yokuba uzibone nawe into yokuba kutheni ngathi ndiyancuma nje, uzihleke nokuzihleka ngoba ayikho le nto yenzayo, kodwa uyixelela ingqondo into yokuba mandincume ngoku noba ayincumisi. Kodwa ke ithi loo nto bazalwane masizame xa sithetha noThixo sixelele ingqondo into yokuba ekugqibeleni xa ndiyithetha le nto noThixo mandiyixelele ingqondo yam into yokuba mandibulele ngoba uThixo undenzele loo nto. Ingqondo iyayikholelwa le nto yithethayo. Ngoko ke zonke izinto esizithethayo noba uthetha into yokuba wena namabhadi, ingqondo iyayikholelwa le nto yithethayo. Ngoko ke bazalwane xa siyibona into yokuba ingqondo iyazikholela into esizithethayo, masiyixelele into yokuba sakuthetha noThixo, masikhokelise umbulelo ngaphambili. Aze uThixo xa usijonga asibone into yokuba aba ngabantwana bam abagcwele ukholo, kuze kuthi yonke le nto esiyithumela kuThixo izizicelo ayazi uThixo. Kunjalo nje asiphendule uThixo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Ai,
Hayi iphepha liyi-one. Bawo Eyo. siza kuwe ke ngoku bawo. Ke lona uxolo lukaThixo olungaphaya kokuqonda luya kuzalusa iintliziyo neengcinga zenu ningahlukani noKristu. Yona nto ingamandla bazalwane bam abazindanda esiyivayo apha ndesele niyithethile into yokubana ngaba kudingeka into yokuba into yonke esiyenzayo siyenze sikuKristu. Futhi xa sisenze ezo zinto sahlukane nokuba senze laa nto ithanda ukwenziwa ngabantu yokuba bathanda ukumcingela uThixo ngenxa yento okanye mhlawumbi yokunyuka kwezilingo. Silibale into yokuba kunoThixo ongapha kwezilingo. Uthi ke lo mbhali ke lona uxolo lukaThixo olungaphaya kokuqonda luya kuzalusa intliziyo neengcinga zenu. Eyona nto ke mhlawumbi endinqwenela into yokuba kuyo yonke le nto esesithethe ngayo apha sizama ukuyiqwalasela bazalwane bam abazindanda into yokubana ngaba sizame ekwenzeni kwethu yonke into sazi into yokuba kune-boundaries eziluxolo lukaThixo ezithi nokuba wenza ntoni nokuba mhlawumbi uzibhaqa phakathi kweyiphi imeko ebangela into yokubana ngaba mhlawumbi izawudinga uThixo kodwa wazi into yokuba kune-boundaries ezikhoyo zoxolo ekudingeka into yokubana ngaba njengomntu owaluswe nguThixo okanye mhlawumbi uThixo akunika inceba yokubana ngaba ube phantsi kwesandla sakhe eze uzigade wena into yokubana ngaba ungabi ngapha koxolo lukaThixo. Wazi into yokubana ngaba nento yenzayo kudinga into yokubana ngaba ube nganeno koxolo lukaThixo oluya kuzalusa intliziyo zenu neengcinga zenu zihlale kumazini uKristu. Yazi ke eyona nto ingamandla nebesizama ukuyithetha apha yile yokubana ngaba size singathwalisi iintliziyo zethu okanye mhlawumbi singagcini iintliziyo zethu zizele izinto ebekunyanzeleka into yokubana ngaba zibheke kuKristu, ngoba sakugcwalisa iintliziyo zethu neengqondo neengcamango zethu ngezinto ebezifanele into yokubana ngaba sele zikuKristu zibangela into yokubana ngaba umvumi Kristu esithi andiyiboni nale nto ndiyibhekele ecaweni, andiyiboni nale nto ngangathi aba bantu batshambaza ngayo bemane besithi ukuba noKristu yintlahla loko, kodwa bangayiboni loo nto ngoba intliziyo igcwele izinto ebekunyanzeleka into yokubana ngaba sele uzibhekelisile wazikhangelela indawo nganeno kothango oluluxolo lukaThixo olugqitha ukuqonda. Ngoba uxolo lukaThixo esishiywe nalo kanye mhlawumbi esizama okanye mhlawumbi lo mbhali apha ozama ukusicacisela ngalo usicacisela into yokubana ngaba nokubana ngaba mhlawumbi ihlabathi lingasijonga kanjani emveni kokubana ngaba siye seza phambi koThixo sazozibika kuThixo samchazela uThixo, ngoba xa sisiza sizozimisa phambi koThixo sizimisa phambi kwabantu mnguni, sifike phambi kwabantu bekho abantu sizimise phambi koThixo ukwenzela into yokubana ngaba amandla kaThixo azokwazi ukungqinwa ngabantu abakhoyo. Kodwa ngapha kwaloo nto into ekudingeka into yokubana ngaba xa uzozondlala phambi koThixo uzothi ndiliyakayaka ndinje, kodwa sibe sisazi into yokuba kunofefe lukaThixo oluluthango osithi into yokubana ngaba mhlawumbi sizibona singqombela kwakaloku nje, kodwa ngenxa yothango lukaThixo oluluxolo sizibhaqe sele singaneno thina, sele sizibona sigadwe luthango lukaThixo. Kodwa ke
yona nto ndizama uzoyithetha apha kuni ndizokutsho bazalwana bam abazintanda nokubana ngaba mhlawumbi okwakaloku nje nigaxeleke phakathi kwantoni na kodwa yazini into yokubana ngaba loo nto iye kodwa kunoxolo lukaThixo olusoloko luziqokelele iingqondo zenu elithi nokubana ngaba mhlawumbi okwakaloku nje uzibona ngangathi imeko phakathi kwayo ayisayi kuzuphinde isuke kodwa ndizotsho kwinto yokubana ngaba kuloo meko ujongene nayo kunothixo othi uhlale kuqokelele ke lona uxolo lukaThixo olungaphaya kokuqonda bazalwane yona nto ndizama uzoyishiya apha nokubana ngaba mhlawumbi uzibhaqa phakathi kwabantu ebekunyanzeleka okanye mhlawumbi obukade ngaphambili usenza nabo izinto mhlawumbi ngaphambili ubuzibhaqa mhlawumbi unabantu othandaza nabo ubunabantu obuhamba nabo endleleni kodwa xa kukaloku nje ngangathi ucula namhlabele lothi ndimthanda umkhululi wabuhlalehleli yena nam zakumkiza ihlobo usekho nobomi yona nto sizama uzoyishiya pha namhlanje sizothi kunothixo onoxolo lungapha kokuqonda mhlawumbi abantu ngonamhlanje abasakuxoleli wena ngesenzo sakho kodwa ndizotsho kwinto yoba kunothixo onoxolo lungapha kokuqonda mhlawumbi okwakaloku nje awukakuqonda ukuqonda koxolo lukaThixo kodwa ndizotsho kwinto yokubana ngaba ngeli xesha ungaqondiyo wena kodwa lungaphaya kokuqonda kwakho yona nto sizama uzoyithetha pha uxolo lukaThixo alupheleli nje ekubani ngapha kokuqonda kodwa luthi ngeli xesha lungapha kokucinga kwakho lusoloko lufukama inhliziyo ngoba inkathazo into yokubana ngaba ube nenhliziyo egcwele izinto ube nenhliziyo ezibhaqa ingekho sendaweni into ebangela into yokubana ngaba sibe ngamakholwa amguni abhekelayo kuThixo it is because inhliziyo zethu azikho centered endaweni Nkosi yami. kodwa ke bazalwana abazintanda ngale mini yanamhlanje ngale imini yangecawe yanamhlanje ndizotsho kunento yokubana ngaba kwinto yonke eniyenzayo yazini into yokubana ngaba kunothixo nalusela inhliziyo ngeli xesha mhlawumbi uthi ndizibhaqa ndingenalo uxolo bonani phakathi kwabantu ebendifudula ndisenza nabo izinto kodwa kunothixo othi udinga ukwalusela inhliziyo ndizotsho kuni bazalwane into yokubana ngaba ekwenzeni kwenu khakhe nibuyele kuThixo ukwenzela into yokubana ngaba nale yakho inhliziyo ngangathi mhlawumbi okwakaloku nje ayisayi kuziphinda incedeke kodwa kunothixo zawukwazi into yokubana ngaba akulungiselele aphinda kubuyisele endaweni yakho ngoba inkathazo kamnguni yile yokubana ngaba ekufikeni okanye ekungeneni kukaKristu ngoba simva esithi lo mbhali inkosi kufuphi so xa inkosi kufuphi kudingeka into yokubana ngaba senzo nako ukulungiselela into yokubana ngaba size sithi emveni kokuba sisebenze kangaka sizokwazi into yokuba amagama ethu akhunjulwe ngoba ukuze kukhunjulwe izenzo zethu yinkosi esemnyango ukuze inkosi ithi yakungena uze inkosi yakufika ingafiki inhliziyo yakho isagcwele uchuku nezinto zasehlabathini kodwa ize ifike inkosi inhliziyo yakho selikhululekile aye futhi nengcinga zakho sele izingcinga zomuntu ozimanye noKristu yona nto ndizama uzoyithetha abazalwane ngale mini yanamhlanje ndizokuthi kunoKristu osoloko enilungiselela into yokubana ngaba nihlale kumazini uKristu uThixo ngale mini yanamhlanje ndizotsho kuni into yokubana ngaba uthi ize ningahlukani nokumazi uKristu ze ningahlukani ke nokumazi uKristu because ingxaki yabantu mnguni
ingxaki yethu singabantu singabantu abathi bonani xa sithetha Ewe. le vangeli nina niyishumayelayo ngoku ndandiyishumayele nam Ewe. ngexesha lam ndaze ndafikelwa lixesha lokubana ngaba ndikhwelele abanye, not knowing that ilizwi likaThixo buku lithi Bawo. ize ningahlukani noKristu. Nkosi yam. Ngoba ingxaki yabantu yinto yokubana ngaba bazibhaqe ngangathi mhlawumbi kule nto kaKristu kunexesha le-expiry date Ewe, Nkosi yokubana yam. ngaba uzibhaqe sewusithi ngeli xesha ngoku lixesha lokuba ndiritayarishe ekumeleni inyaniso kaKristu. Kodwa uthi uPawulos xa ethetha ekwenzeni kwenu nasekumazini kwenu uKristu ize ningahlukani nokumazi uThixo. Ezi boundaries zikhoyo lizuluxolo zibangela into yokubana ngaba nokubana ngaba mhlawumbi ngamanye amaxesha kukho into ezithintelayo into yokubana ngaba umazi uKristu, kodwa ziphinde zikubuyisele kumazini uKristu. Nkosi yam. Kodwa ke ndizotsho kuni nokubana ngaba imbandezelo ingakucinezela ikubeka idolo esifubeni okwakaloku nje, kodwa ndizotsho kuni into yokubana ngaba ngeli xesha ungaphantsi ngoku kodwa ungavumi into yokubana ngaba ikwahlule noKristu ize ingakwahlukanisi yaye futhi ize ingakuxutheli ingqondo imbandezelo ikususe kumazini uKristu ikubhekise kwelinye icala. Ndizotsho kuni namhlanje bazalwane, xa uxolo lukaThixo lukhona ize bazalwane ningahlukani noxolo lukaThixo olukwaziyo ubarhewula abantu. Inkosi yoxolo ke inkosi yothando sengangathi ingasisikelela namhlanje kususela ngoku ude kube ngunaphakade. Amen. Amen. Bawubikoko. Masinikele baba. Bazalwane, ndisondela kuni ngalo mzuzu ndizonicenga into yokubana ngaba xa uye ke bazalwane wasenkonzweni iye ke nokwana ibe lihlazo into yokuba ungene uphinde uphume ungakhange ubuyisele izinto zikaThixo kuThixo. Ewe tata. Ngoku ke siza kuni bazalwane bam abazintanda sizonicenga into yokuba olapha kumnikelo ulula kakhulu. Ukuba ubungekalicofi
elaqhosha libomvu apha kulo fowuni yakho, njengoba usibukele nje, usicofele nje lona eli ke lingu-subscribe, uze ke ukuba uthe wayithanda i-episode le yethu yanamhlanje, ungonqeni wethu ukucofa like, noba ke mhlawumbi uyithandanga ke usicofele lo like ke. Ze ukuba unakho ke mhlawumbi ungawushiya ke nomyalezo owushiyayo phaa kwi-comments, uthethe ke amazwi enkuthazo kuthi njengabazalwane, kuze mhlawumbi singadinwa ngulo msebenzi. Ungoneli nje wena apho ukhoyo uhamba umisa ngecawe yabantu abangacawiyo, into yokuba iyaqhuba, ukwenzela into yokuba ivangeli kaThixo le ingapheleli kuwe, yaye futhi ingapheleli kwabo bakufutshane kuwe okanye bamamela kunye nawe, kodwa nabo bakwazi ukuthi bazimamelele kwii-social medias apho ufumaneka khona kuyo yonke indawo. Usengamane ushera ke icawe yabantu abangacawiyo, umane ugqithisa ngelink, mhlawumbi ke noba uyibekile kukho umntu wena odinga ukuva izwi likaThixo apha, wena ungathi xa uthe washera le nkonzo ikwazi ukufikelela kuye, akwazi uliva ilizwi likaThixo. Ngoku ke ndonqena into yokuba uzuthi wawufika phambi koThixo, uThixo akubuza into yokuba wayethethile umzalwane uPikoko nawe sithi gqithisa umyalezo wam, wena wawugqithisa, so uzibhaqe unetyala phambi koThixo. Ndiyakucela ke ukuzikhulula kwelo tyala, uzincede wena wenze le nto ndikucela yona. Enkosi. Uyani? Bazalwane, njengabaxhasi nabalandeli becawa yabantu abangacawiyo, ningalibali ukucofa kule description, sifake ilink. Khona ke ingonyana zethu esizidibanisileyo ezisimane sizidlala phaa. Siyacela ke bazalwane, njengabaxhasi niyicofe la link, nimane nimamela phaa. Noko ukuzama into yokuba le nkqubo yethu ibe nayo into ekwazi isisupport. Bazalwane ke indlela enokuthi nisixhase nisisapote ngayo apha ke emnikelweni lo ucelwe uTata uPikoko. Ngokwenza njalo ke bazalwane, masithi enkosi, sizise umbulelo apha kuni ngokuba senenzile, senimamele. Kunjalo nje ningatsho ke into yokuba niyithanda kanjani okanye nizithanda kanjani ezi ngoma, because sezimbini ngokuba sezimbini ngoku ezi ngoma simane sizidlala apha kwicawa yabantu abangacawiyo. Nitsho ke bazalwane phaa kwi-comments into yokuba ezi ngoma nizithanda kanjani. Bamngoni masibale baba. Bawo, hamba sivale baba. Dada. I-World Cup bawo. Oh, andiva sanqwe se-World Cup. Njani ba niyoyika nani ngumZantsi Afrika na anisalithembanga elixhego lenu na? bawo sakhe sathemba baba. No, hayi ke. Kodwa ke masixhaseni ke isizwe sethu bazalwane, siyosimela singumZantsi Afrika, siyoyimela i-Afrika. Phambi koba sivale ke bawo, phambi koba sivale ngilibala nje into ebalulekileyo. Ufuna ubeka? Ewe, okanye bawo into ebalulekileyo bawo ukuba xa siphume esi siqendu bawo, izabe yi-Father's Day yotata. I-Father's Day yotata ke kootata, ndifuna ukuthi Happy Father's Day kootata, because i-Father's Day yotata ukhona umkhuba bawo. I-Father's Day ibe yi-Father's Day yomama, umbone umuntu esithi Happy Father's Day to yena, kodwa ibikhona i-Mother's Day. Otata, Happy Father's Day. Abantu abatsha ke bazalwane, abantu abatsha ngemini yolutsha, nonwabe bazalwane, nikhumbule into yokuba eli lizwe lisukaphi. Kunjalo nje niyazi into yokuba umzabalazo usaqhubeka bawo. Bawo, yakuva bawo uyathetha man, ngayixhosa layize leyo lo Happy Father's Day yotata bawo. I-Father's Day yotata. Father's Day yotata tata. Happy Father's Day. Happy Father's Day yotata. yotata. Utata bayibona ngalo mina. Uhappy yena ungenaphi ngoku? Happy Father's Day yotata mfundini. Hayi man, mandikuyeke. Xa mhlawumbi happy birthday xa uzalwayo. Hamba apho loo nto layibona. Hayi ndiyasixaka. Kanye kuthiwa happy Christmas. Christmas. Sokolisa. Happy Youth Day ke.
bantu abatsha. abantu abatsha hayi ke yaniva mos yonke uyacathi uba yonke holiday mos Happy. Happy ba. Sonke singo-happy. masamkeleni ke uHappy Mashiyane lowo masamkeleni ke ubabalo alabafufele inkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumula phakathi kwethu sonke ngoku kude kungaphakade amen. Amen. Amen, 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 Ukuba uyile ecaweni licawa siyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni unguyena muntu ebesiyenzele yena licawa. Ukuba ke ubusebhono kule vekpheleyo nabo bazalwane licawa nawe siyenzele wena. Ukuba ke ungumuntu obukela iWorld Cup, iWorld Cup siyathembile ukuba iza kuphatha kakuhle as iqhubeka, kodwa ke licawa siyenzele wena. Kubo bonke ke abantu abazawuthi baphulwe inhliziyo ngamazwe abo, zenithi bazalwane xa zophukile okanye xa zinonwabisa lo mazwe enu nize apha kwicawa yabantu abangacawiyo, ngoba nayo yenzelwe nina. Kubantu bonke bazalwane abasibukeleyo, kubantu bonke abasimameleyo kwindawo zonke nisibukele nenisimameleni kuzo, siyabulela kakhulu ngokuba nibe kunye nathi nakule icawa. Masiphinde bazalwane sidibane kwicawa ezayo ngentsimbi yesihlanu apha ku-YouTube. Ibe Msihle Bonani ebeqhuba inkqubo ehamba nabazalwane. Liyabona Pikoko kwakunye noAnele wabaMnguni. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthanda sithixithanda sikayi babayeni Babayeni. mighty bona Umlilo webhono ngawulokothi. Yo, Papa yun, Papa Take three. yun, Papa yun.